soupir d'un ambulancier. Les cities en fleurs se balancent sous les tilleuls entrelacés. Quittons un moment l'ambulance où souffrent nos pauvres blessés. Mais reverdis, le canon gronde, tous les rossignols sont en voie, l'obus siffle. Oh, ma douce blonde, allons soupirer dans les bois. Les ramiers font leur fiançailles. J'entends les pigeons recouler, et sur les pavés de Versailles, les canons lourdement roulés. Voyez comme le soleil dort les baïonnettes des soldats. Les bons gendarmes, dès l'aurore, marchent de nouveaux combats. C'est charmant. Dans les avenues, à l'ombre du feuillage épais, près d'un naïade demi-nu, dorment les gardiens de la paix. Dans l'air calme et d'odeur de poudre, se mêlent aux senteurs des lilas. Est-ce la mitraille et la foudre qui causent entre elles là-bas? Je ne sais. Mais mon cœur se livre au charme de ce gai printemps. Tout se dilate et se sent vivre, et les noirs corbeaux sont contents. Aussi mon cœur, ô tendre femme, dont le brassard est indécent, n'a jamais mieux compris ton âme, et ton clair regard innocent. Et nous irons sous les grands chênes, en foulant le gazon fleuri, sans songer aux rumeurs prochaines, venant du camp de Satori. Puis ce soir, quand la fraîche brise gémira dans les marronniers, nous aurons encore la surprise de voir passer les prisonniers. À ceux qui réclament des vers, ne m'accusez pas sans m'entendre, madame. Voici mes raisons. Mon langage est toujours trop tendre, et mes vers sont de vrais tisons. Comment tiendrai-je mes promesses? Je ne sais, en songeant à vous, que parler d'amour et d'ivresse, de soupirs à vos genoux. Je ne puis m'oublier moi-même. Dans mon transport affectueux, je trouve toujours « je vous aime » au lieu d'un mot respectueux. Quand il faudrait paraître sage, je songe, cruel embarras, aux splendeurs de votre corsage, ou bien aux blancheurs de vos bras, voulant peindre votre sourire, si doux, votre regard charmant, je ne puis m'empêcher d'écrire. Je vais mourir en vous aimant. Ouais, croyez-moi. Laissons les fièvres, poétiques aux gens blasés. Rien ne rime comme deux lèvres. Les plus doux vers sont les baisers. Rondelle, vous vivez au milieu des fleurs, comme un colibri sur les roses. J'adore vos lèvres mi-closes et vos petits airs batailleurs. Ignorant le mal et les pleurs, la vie et ses métamorphoses. Vous vivez au milieu des fleurs, comme un colibri sur les roses. Vous rendez les hommes meilleurs en gazouillant de douces choses. Vos paroles à peine écloses nous font oublier nos douleurs. Vous vivez au milieu des fleurs, comme un colibri sur les roses. Le filtre. L'autre jour, je me suis blessé au doigt. C'était fort peu de choses. Vous vite couler mon sang rose
et c'est vous qui m'avez pensé. Mettez votre doigt dans ce verre, m'avez-vous dit. Moi, j'ai souri, et soudain vous m'avez guéri, en y versant un peu d'eau claire. Quel est votre étrange pouvoir? Pour guérir avez-vous un charme? Je le sais, sans le faire voir, tomber dans le verre une larme. On reproche. On dit, je viendrai. Puis on ne vient pas. On fait un rien de belles promesses. On dit, voyez l'or de mes blondes tresses. Nous les dénouerons ensemble et tout bas. On dit, je viendrai. Puis on ne vient pas. L'esprit entrevoit de longues ivresses, des baisers sans fin, d'ardentes caresses, des frémissements et de grands combats. Mais tout ce bonheur n'est qu'un rêve. Hélas, on dit, je viendrai, mais on ne vient pas. Une oublieuse. Combien de jours, combien d'années, combien de siècles écoulés, depuis ces heures fortunées où sous nos longs cheveux mêlés, nos lèvres s'unissaient dans l'ombre. Enfin, vous en souvenez-vous? Ces temps-là, c'est si loin de nous, dans l'oubli de la brume sombre. Pour me rappeler ce moment où, femme entre toutes choisies, il a fallu ma fantaisie et l'ardeur de mon cœur aimant. Mais vous que tout Paris adore, qui voyez naître chaque aurore des fleurs nouvelles sous vos pas, enfant, y songez-vous encore? Non, certes, vous n'y songez pas. Vous avez raison. Il faut vivre, il faut changer, il faut courir, il faut jeter bien loin le livre qu'on a lu. Le bruit, le plaisir, la variété. C'est la vie. On vole ainsi, l'âme ravie, vers des pays toujours nouveaux. On vous encense, on vous envie, on fait des jaloux, des rivaux. C'est charmant. Mais qui sait, peut-être, quelquefois l'esprit, par hasard, comme on regarde à la fenêtre, sur le passé jette un regard. On voit une chambre petite, toute rose, avec un lit blanc, un cœur qui près de vous palpite, qui vous aime ou qui fait semblant. On dit, en suis-je bien certaine, jurais-je de l'aimer toujours? Hélas, je m'en souviens à peine. C'est si loin, plus de 15 jours. Madrigal, comme le papillon avide d'étincelles, autour d'un astre éblouissant. Je vole autour de toi, je me brûle les ailes pour lire dans ton cœur. Mais je meurs en lisant. Adieu. Voici le matin. Il faut se quitter. Au revoir. Adieu,
ma blonde maîtresse. Encore un baiser rempli de tendresse. Quand c'est charmant, pourquoi s'arrêter? Au revoir, adieu, ma blonde maîtresse. Les moineaux déjà chantent sur les toits. Les vilains oiseaux narguent ma tristesse. Et tendre baiser encore une fois. Encore un baiser rempli de tendresse. Tu m'as dit, je pars. Comment résister? Pourquoi fuir ici, mon enchanteresse? Ne me quitte pas. Reste. Il faut rester. L'éventail. J'ai retrouvé ton éventail. Tu pourras t'éventer encore. Dans tes mains, enfant que j'adore, il brillera comme un émail. Du Japon, c'est un pur travail, couleur d'améthyste et d'aurore. J'ai retrouvé ton éventail. Tu pourras l'égarer encore. La chambre se change en sérail. Ton éventail multicolore, ouvert à demi la décor, étincelant comme un vitrail. J'ai retrouvé ton éventail. Tu pourras m'en frapper encore. Chanson pour les amoureuses, mon Dieu, quel souci. Les fleurs sont trompeuses, les hommes aussi. Pour moi, je suis bonne, je crois à l'amour, et je lui pardonne s'il m'a fait la cour. Il m'a dit, je t'aime. Voyons, pourquoi pas répondre de même, mais un peu plus bas. J'ai le cœur sensible, c'est peu comme il faut. Mais est-il possible d'être sans défaut? Pour les amoureuses, mon Dieu, quel souci. Les fleurs sont trompeuses, les femmes aussi. La pêche. Un sonnet sans défaut et pour sujet à la pêche. Ce fruit délicieux au reflet de velours. Comment faire un sonnet par ces temps chauds et lourds? Je crains bien que le sort jaloux ne m'en empêche. Comme en un clair ruisseau, dans mon cerveau je pêche. Et la rime, trompeuse à blette, fuit toujours. Il en est du sonnet comme de nos amours. Quand on croit le saisir, de fuir il se dépêche. Une pêche, ce fruit si beau, si parfumé, rougissant comme un front d'enfant, presque animé. Pour la chanter mes vers sont une ville prose. Au lieu de m'écouter avec recueillement et de m'encourager d'un sourire charmant, madame, il vaut mieux mordre à sa chair blanche et rose. Invitation, la promenade. Enfin, voici le renouveau. Allons, petite, prends ton ombrelle et ton chapeau, et partons vite. Voici mon cœur, voici mon bras dont tu disposes. Viens, nous irons où tu voudras, cueillir des roses. Pour fuir de Paris, cet enfer qui m'effarouche, nous prendrons le chemin de fer, ou bien la mouche.
Nous irons à Meudon, décor, plein de bois sombres, à Saint-Cloud qui sourit encore, sous les décombres. N'aimes-tu pas mieux le château, le paysage? Bougival, où je devins fou sur ton passage? Quoi, tu dis que ce n'est pas vrai? Et tu tressailles? Irons-nous par ville d'Avray, jusqu'à Versailles? Mais tu procèdes sans ardeur à ta toilette. Tu prends un petit air boudeur qui m'inquiète. Ton front pur devient soucieux. Cela m'étonne. Les chants, dis-tu, c'est ennuyeux et monotone. Ce langage est franc, sans détour et sans réplique. Je le vois, tu n'as pas l'amour, mélancolique. À tes yeux, les bois sont suspects, même en peinture. Tu goûtes peu les grands aspects de la nature. Tu préfères au grand prévert la chambre close, seul avec un volume en verre ou même en prose. Sous le règne du bon plaisir, on doit se taire, qu'il soit fait selon ton désir, autoritaire. Puisque ton cœur n'est pas ce soir aux rêveries, allons un moment nous asseoir aux Tuileries. Écho lointain, sans cesse les beaux jours succèdent aux hivers, les hivers aux beaux jours. Dans sa gueule béante, le temps engloutit tout, et la vague des mers vient battre le rocher sans cesse renaissante. Seuls, nous savons braver cette sévère loi. Pour nous, comme pour Dieu, chaque heure est éternelle. Ô femme, je me sens immuable par toi, et toi par mon amour tu te sens immortel. Sans souci du passé, sans peur de l'avenir, plein de calme et d'oubli, nous voguons sur les ondes. Nous n'apercevrons pas que les eaux sont profondes, que le rivage fuit, que la nuit va venir. Et que nous fait la nuit, que nous fait le rivage, et l'abîme insondable où se baignent les monts. Si l'éclair menaçant brille dans le nuage, si le bord fuit toujours, qu'importe. Nous aimons. Nous aimons. Les rameurs frappent les eaux dormantes. Le vent du soir gémit sur les flots apaisés. Et l'on entend passer parmi ces voix mourantes, comme un vol d'alcyon, le bruit de nos baisers.